Hrơi anai, hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan čang, tơlơi pơđok Matthêô 17, mơ̆ng glông 10 truh pơ 13. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hăng ƀing čuăt tui tơña Yêsu Khua: Yua hơget phung nai laĭ Êlia khŏm rai hlâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Biă, Êlia amra rai hlâo, đah mơ̆ pơkra glaĭ abih. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, Êlia rai laih, hăng ƀing gơñu ƀu kơnăl ñu ôh. Biă dah ƀing gơñu ngă kơ ñu đư kiăng. Tui anŭn mơ̆n Ană Mơnuih amra añ kơ tơnap yua kơ phung gơñu. Lơm anŭn ƀing čuăt tui hluh Yêsu Khua laĭ kơ gơñu boh tơhnal kơ Yôhan Pô Pơñŭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Ơi Matthêô ñu čih glaĭ boh hiăp Yêsu Khua lơm rơnŭk hlâo adih. Rơnŭk hlâo adih ƀing phung nai ñu dŏ čang rơmang, ñu laĭ Êlia khŏm rai hlâo. Samơ̆ Êlia anŭn jing Yêsu Khua yơh. Anŭn ñu laĭ ƀing čuăt tui ñu tơña Yêsu Khua: Yua hơget phung nai laĭ kơ Êlia khŏm rai hlâo? Yêsu Khua ñu laĭ kơ ñu, Êlia rai laih, samơ̆ gơñu ƀu thâo kơ ñu ôh. Ngă kơ gơñu, đah mơ̆ gơñu, ñu Êlia yơh jing Khua Yêsu Khua. Anŭn ñu laĭ Êlia rai laih, đah mơ̆ pơkra glaĭ abih. Samơ̆ gơñu ƀu kơnăl Êlia ôh, samơ̆ ngă kơ ñu đư kiăng. Anŭn yơh jing hĭ, tơlơi Yêsu Khua ñu laĭ boh tơhnal kơ ñu pô. Laih ơi Yôhan ñu laĭ mơ̆n, ñu laĭ rai bĕ pơ kâo, kơhma̱l hăng pơkra glaĭ, yua dêh čar pơtao Adai či giăm laih. Hrup hăng bơyan čang anai, ta dŏ čang tơguan kơ Yêsu Khua ñu trŭn rai mơak Noel. Anŭn yơh lu adơi amai adơi ayŏng ta, đa ka thâo pơprăp ôh, hrup hăng ƀing phung nai dŏ čang rơmang, ta ka thâo prăp ôh, ka thâo kă ôh, Khua Adai ñu amra trŭn rai. Anŭn yơh tơlơi hơdip ană mơnuih ta lu tơlơi tŭ rơmăn pơmă, hrup hăng phung nai, anai hăng ka pơthâo ôh, laih ngă tơnap kơ amăng tơlơi hơdip Yêsu Khua dơ̆ng. Bơni Ama Adai, Yêsu Khua.